Roke, not. A ja. Pa če sem zmov. Uveci, da se slučajno ne bi Ne mi napravili. boš pomagal, ta duda. Pa samo fuf, pa samo ven pade. Leta. 3 sekunde, pa je že bil fertig. Pa že baba naga. Kako bo, Kristjan? Lape so lape. Mal prazne pa. Vid, ni pri nas smejo biti na YouTubi. Vidovi so lijeho, kad sem že dolgo bili. Pred mali so. A ne bo tako funkcioniralo v klubi. Kako vam tako čudno? Jaz sam nisem naročil. Ne znaš mi, samo sem. Jaz pa nisem vedel. Skoro večje kot ti. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would. Ja, ma allora, pie. Cigove so pa tutte. Ker možgani so mi splesnili. Boj me. Ko bi jaz dal za tako guzo, ha? Mi še moramo nikot v Kujnice priti. Bomo štopali. Pa gremo v Kujnice. Ker pravi, da pičke ne znajo vizi. Ne vam. Gremo za nika spit, mislim. Gremo enega spoplaknit. Ja! Pičke grejo ven! Gremo vlaj. Pičko rekel, ha? Ko pa ste vi zajene? Lape ste, lape. To so neke nore, Ne imamo več kao, glih ne gremo povesti, če bo kjeri kaj dal, vse pa... Hej! Kaj za pusta hrusta? Jagi, kaj smo lapi? Ojo, vanj zdaj, kao pa ti. Te pa gremo lodat. Na zdravje dekline. Opa! To Klemen ti tekne. Klementina, podal. To Klemen gremo na WC. Ne boš iti na djedega, ko si podal. Ko je zdaj dal? Prije tako litu. Tale bo pa za Instagram. Se ta človek največ more verjeti. Oj, na mene ste pozabili. Jo, ne si nož. Vesel. Kakšne noge. Gremo zdaj moje življenje. Dejansko vre ritko. Pa barne proti tebi. Kisa ludi. Če prazno. Kjer je rekel, da ga tule zdaj imajo DJ-ji. Čo je mi? Kurbe. Si ga spran? Barbra Streisand. Barbra Streisand. Barbra Streisand. Kus, sestri, sta. Gremo še zdaj malo spat baha pogledat, v koji smo že vse nalomali. Barbra Streisand. Ova! Na zdravje, Opa! Zdravje! Ale kako je udim. Neko pobošo, va. Dobar si. Barbra Streisand. Five minutes later. Veselno me je skor,
Sločil me je, stop! Če ga je dobesedno ga zagrobil, pa tu zdaj zasloči. Pa tam ne enkrat. Pa ni pravila Luiza. Pa zdaj, moj. Ja, kurva, videla domov. Kurve se pa johajo zagnar, ne jih več. Mi da smo dobila prste smenu. I'm so fresh, you can suck my nuts. I'm so fresh, you can suck my nuts. Swag. I'm so fresh, you can suck my nuts. Polka Madonna končil sledom. Joške un. Snaki lebave s tem držijo. Mi pa majšamo več, ne smo dolgi koroni, da bi čistega prvi.